hecho, esto ni los que me siguen de diario lo saben, ¿eh? Creo que esto nadie lo sabe. Tupo, ni el Tupo, ni el Ricky, ni la Ani, ni el Morado. Creo que nadie lo sabe, ¿eh? A la cosa que más vergüenza me da. O sea, fijaos si es lachón. Fijaos si me da... no vergüenza. No es que me dé vergüenza, porque al final es mi pasado y no me da vergüenza. No me avergüenzo de ello. Pero me da mucho lache. Me da mucho lache, pero mucho lache. Me da tanto lache que nunca he sido capaz de contarlo. Estoy hasta nervioso. Pero bueno, va, vamos a echarle polla. Cuando me dio por rapear, por hacer mis temitas y tal, no solo me dio por hacer mis temitas, también me dio fuerte por el freestyle. Y un verano... Buah, me da mucha vergüenza esto, de verdad. Es que estoy viendo la miniatura y ya me estoy poniendo los nervios. Estoy... De verdad que estoy nervioso. Un verano me dio por... Pues me apunté en una batalla 2v2 con un colega mío que era con el que hacía, pues, mis cositas, mis freestyle, mis tal... A una batalla que se llamaba Pau Battle, que se hacía en Alicante, que era súper, súper famosa. ¿Vais a ver cómo estaba el parque? Yo aquí tendría... Buah, tenía 16 años colgado. Y era... O sea, era lamentable, la verdad. Estaba... Vais a ver que me temblaba la voz, que me ahogaba... Vais a flipar, de verdad. O sea, gente, antes de ir con el vídeo, antes de ir con la reacción, que os digo ya que es muy vergonzosa, solo digo que por dejarme en ridículo de esta forma delante de todos vosotros, por lo menos un like me merezco. Un like, una suscripción y que vayáis a mi Instagram, Alfonsito Chico, el Instagram más bacano de todos, y me sigáis. Eso es lo único que os pido, lo único que os pido. Porque de verdad que me dejo mucho en ridículo, mucho en ridículo. Espero que lo disfrutéis y no reéis mucho de mí. Os camelo, cabrones, gozaldo. Y aquí el H, de verdad. Yo, mira, me toca empezar contra tontos como tú. Ya estoy harto de ganar. ¿De qué crees? Salgo haciendo con mi parada. Mira. Con mi parada ya, diciendo que yo voy haciendo hip hop. Los maestros del rap. Guau, estoy temblando, Dime de qué vas haciendo pokebola. Vas a acabar con mi pokefuego. ¡Cambio! Violadores, la poke parada. No pueden conmigo si yo suelto parrafadas. Quieres competir contra mi camarada, pero de una hostia te va. ¡Toma! Voy a ganarte con arte de museo. Me recreo en el tempo porque yo sueno todo bueno. Quieres competir, quemo como queroseno. Porque en la batalla ven, me ahogaba. ¡Cambio! Vamos a analizar mis pintas, ¿vale? Vamos a analizar mis pintas. Dios, si me dicen que un día voy a estar reaccionando a esto delante de una cámara, es que me... Vamos a analizar mis pintas, ¿vale? Físico, esquelético, morenazo veraniego, lupas, estaban guapas, la verdad. Flequillito repeinado para un lado. Estaba rubito, la verdad. Rubito. Las gafas te dan carisma. Las gafas eran para que no se me viera la cara porque me daba una vergüenza. Como para no sentir cómo me estaban mirando, ¿sabéis lo que os quiero decir? Como queroseno. Porque en la batalla yo te noto muy bien. ¡Cambio! Mira, chaval, esa rima está muy vista. Fíjate, desde aquí yo vengo por las risas. Tío, me pasa una brisa. Esa rima está muy vista y yo te borro de la puta lista. Fíjate desde aquí como yo lo compongo. Yo lo prolongo, yo te follo como el Pokémon Go. Ya sabes desde aquí cómo lo follo. Tío, me da igual, fíjate, te destrozo. Mira, me da igual, fíjate, yo aquí te mato como a trozos. ¡Cambio! Mira, este era mi colega, es argentino. La verdad es que tengo muy buenos recuerdos con este chaval de aquí. ¿Qué coño me dices, pardillo? ¿Sabes que entra el Irán y te deslumbra con sus brillos? Vengo aquí para hacerte picadillo. Vale. Miradme ahora, Miradme. Esto es probablemente el momento más lachón de toda mi vida. Miradme ahora. Yo gano todo el día y que te dan de premio bocadillos, ¿sabes? Que vengo a destrozarte. Ahora mismo me voy a cargar al nene. No pueden conmigo, primo, la peña entretiene. Yo te tacho de la lista de alargamiento de pene. Pero bueno, ¿qué dices tú que me como bocadillos? Anda, cállate, que si no yo te acuchillo. Anda, cállate, soy un ninja por el noche. Voy a anochecer y en el coche te voy a vencer. Mira, ¿qué dices tú? Buah, estaba moreno, ¿eh? Yo seré gordito, pero soy el vencedor. Seré un nene, pero el nene te destrozará. Y así te vas a trabar, no vas a ganar. ¡Cambio! Mira, viene el Tuco, que es el que te mata. Voy a follarme a estos niños ratas. Creo que solo sois toyacas. Me borras de la lista, yo te borro del mapa. Vengo para darte más arte. No puedes conmigo sin la pista, yo voy a masacrarte. Creo que en el free yo puedo ganarte. Porque a mí nadie puede superarme. ¡Cambio! Mira, chaval, que te hundo. Me borras del mapa, soy campeón del mundo. Bueno del todo, Bueno del todo, Locura, lo que rapea este chaval. Locura. Fíjate, te dejo el cuerpo tenso.
Me borras del mapa, soy campeón del universo. Mira, chaval, paso de líos. ¿A quién vas a borrar, chaval, si soy Dios? Mira, chaval, cómo atrapo ráfaga. Ya sabes que no. Fijaos en esto. En esto... Hostia, yo no me había catado de esto, ¿eh? Mirad este chaval. ¿Quién vas a borrar, chaval, si soy Dios? Mira, chaval, cómo atrapo ráfaga. Ya sabes, te meto estructuras. Tú te piensas que eres bueno, te trato con dulzura. Pero, chaval, vete con el Pokémon a la basura. Pero, chaval, me vienes aquí, vas a conquistar un ratatá. Yo te mato con un puto bazooka. ¡Última! Mira, ya que yo te mato. ¡Mira! El Dan va a entrar para cagarse en todo. Voy a entrar y te voy a partir en dos. Eres Dios y versión de Valencia Polígonos. Buah, yo aquí ya estaba más tranquilo, loco. Yo aquí estaba más relajado. Dije... Yo estaba pensando, ojalá que perdamos. Yo ya he cumplido. Yo ya he rapeado aquí delante de, no sé, la gente que habría en este día en el parque. Pero os juro, no os aprecia, pero estaba a reventar, ¿eh? Pero a reventar, reventar. O sea, era una puta barbaridad. Era una puta barbaridad la de gente que había. Aparte estaban estaba Zasco. Zasco Master, que el que le gusten las batallas, pues... Un histórico de España. Está bajado, no sé si lo conocéis. Que también antes era muy bueno. Ahora ya creo que no hace batallas. Pero hace canciones que a mí me mola mucho. Y no sé quién más había, pero había un montón de gente conocida. Porque justo el día de antes había sido una... Justo antes había sido una batalla que había venido un montón de gente de España en Alicante. ¿Sabes qué? Este ya te reta. Hostia, mira este hijo de la gran puta. Esto roza... Oye, esta falta de respeto, ¿qué es este cabrón? ¿Sabes qué? Ya te reta, puedo ir contra ti, primo. Vaya desgraciado riéndose de nosotros. A ver si pone caras cuando lo hago yo. Que solo sois toyacas, me borras de la lista, yo te borro del mapa. Vengo para darte más arte. No puedes conmigo sin la pista, yo voy a masacrarte. Creo que en el frío pa' cagarse en todo. Voy a entrar y te voy a partir en dos. Eres Dios y... Buah, están enlachados, polígonos. ¿Sabes qué? Tío, qué cabrón, es como se puede ser tan mala gente. Porque ya te peta. No puedes conmigo, son rimas concretas, capullo, sabes que tú estás metido en todas las discotecas. ¡Tiempo! ¿Quién decís que gana, gente? ¿Quién decís que gana? Chat, rápido, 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 voten, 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 voten. Pero... ¡Pasan Scribe! Yo me quedé igual que vosotros, la verdad. Me quedé igual que vosotros. También os digo, no sabéis cómo lo agradecí, ¿eh? Bro, ¿quién es este? José Lete. Sí, sí, literal, te lo iba a decir antes. Ana, es literal, ¿eh? Es literal. Bro. Literal. Es el puto Joselete colgado. Sí.